choice kasi holiday ngayon ang ano. Alam ko, tutusin ma'am, ito sa amin holiday. May right talaga yan, ma'am. Kahit sa natin Saglit siya ha. Mahinahon siya na kasi. Kasi hindi pa naman siguro naintindihan. Hindi niya naman naintindihan ako sa trabaho kasi, siyempre mahal ko ang trabaho ko. Kahit anong pumasok na lang. Hindi naman siguro ano mo kanina. Ang alam ko lang yung mama, mag-half day ka ngayon. Pinapaalam kita yun ha. Oo. Ang alam niya. Pinapaalam ko sa asawa ko, sabi ko, kasi Angki kasi holiday nila ngayon. Kasi naman sabi ko nga sa clinic ko, holiday kasi na ngayon. Sabi niyo talaga, no choice kasi nga holiday ng ano nyo. So sabi niya, sige, kaya sabi ko, puntahan kita doon, di ba, kung papayagan ka. Kasi, kaya ang sabi ko, kung tatawagan kita, puntahan kita doon kung papayagan ka. Kasi ang pagkakaintindi ko, ay mag-video ka pala ngayon. Nagtanungan ko dito sa kanya, kung nandito ka. Kahit ma'am, makamagitin. Sabi ko, kaya nga, hindi ko ma'am, hindi mo ako pinayagan na bayad. Ngayon, mag-update na lang ako para makapasok ako bukas sa holiday. O yun ang pag-intindi ko mag-update. Ngayon pa lang. Yan ang akala ko, yan malaki. Hindi ko pala naintindihan ni ma'am. Kaya sabi mo mag-update. Hindi, dapat sinabi mo kanina, hindi ako pumasok kanina umaga. Ngayon, papasok na ako, ma'am, kasi nakain lang ako. Ayun. Kaya nga, hindi ka ganun kaya dapat sinabi pala kanina na, ay morning, hindi ako pumasok kanina. So, ngayon pa lang ako papasok. So, hindi ako Ngayon, ma'am, nandito na dahil pasensya ka na. Sorry. Kaya nga, ang sabi ko, mag-usap, wala tayong magano sa init ng ulo. Kasi, sabi ko pa nga, kuya, pumayag na si Yuta na. Sabi niya ko na yun, sabi ko, hindi, papasok na siya ngayon. So, ay, ganun pala mali. Kaya sabi ko, hindi pa sabi Hindi kita. pala kayo nagkaintindihan. Alam mo, Pinayagan ka na, pasala na uwi ka na. mahal ko sa trabaho kasi ma'am, kahit ayaw nyo pinagpakasya kasi sabi mo, marami trabaho. Oo, kaya nga, hindi ka nagkaintindihan. Akala ko maka-absent ka pala ngayon. Kaya lang ang kurmado. Kaya nga, hindi ka nagkaintindihan. Ikaw talaga Hindi naman kasi sinabi, pumasok ka Padala na mo ako ka ngayon. ng video. Hindi. May bubuktin ako dun. O, siyempre nakaharap sa akin yan. Kaya ako magawin, di Kaya nga, kaya alam mo, kuya, Ano nga nagsabi eh, ulang ka lang pa yung may mabasa ako ngayon. Alam mo ma'am, minsan, Pagkaya mo na loob, gusto ko talaga makausap yung personal kasi grabe. hindi mo, pag nasabi mo na, parang ano ba, pero pag napaisipan mo, bakit gano'n? Oo, kaya nga, pero hindi tayo nagkaintindihan. Alam mo, tawag ko sa ang ganda ng pag-ano ko sa kanya. Si Angki kasi biglaan ang diop niya ngayon kasi hindi niya alam na Ramadan pala, dapat bukas. Sabi kanina, nagbago ang ano nila, ngayon daw ang kanilang parang sabi niya, no choice, kakabalik. Signing, ang tawag ko kasi kakabalik ang ganyan galing sa labas. Sabi niya, no choice. Sabi ko, paano to? Anong dapat gawin? Aprobado ba to? Sabi niya, no choice. Kasi sabi ko, bukas papasok man siya. So, sabi ko, sige, kuya, aprobado yung diop niya. Hindi ko naintindihan. Akala ko kasi, Mag-absent pa lang Ito mamaya. ha, ang sabi ko sa kanya,
ったけど、もう今日ハッピーで入る、お昼。で、私は自分で言ってないからね、朝は休んだの。朝も休んでよ。いや、もう仕事するとか言ったから、もう仕事する。よくわかんないのは、じゃあ明日が今日仕事しないと、あれやけん、仕事しないと明日、なんていうかな、休みできないから、で、朝は休んだ、で、今から入るよって言ってばわかるけど、でそれをお互い勘違いだったんですよ。難しいな、それは。で勘違いして、それで、だから聞いたのよ、朝行ったんですか、だからあなたに聞いたじゃん、朝行ったのかな、朝で仕事して、今から休みのかなって聞いたじゃん。で朝、あったって言ったから、すいません。だから、じゃあ今から休むんだねってなって、だから言うたりそういう話して、で、めちゃもう、なんで今から仕事するって言ったのに、なんでめちゃ怒って、で、私、もう偉かったから、それで、ここに入って、今から休むんじゃないの、いや、もう今から仕事、そうだ、じゃあ反対だねってなって、そしたらこう言ったらさ、聞こえたからね、こう、さっき見て、頭にこうするんですって言ってた言葉で。だからみんなこうするだってイスラムやから、こうあれやけんね。うん。聞こえたからね、本当に聞こえたの。私の耳が、もう頭にこうするぞって。だから私は別に怖くないと思って、あなたがそうやりたいなら、でも、できるだけはとりあえず、なんでっていうお互い話して、で、今やっと、ごめんなさいって、だから、それをいきなりこうはもう私たちもあるよ。けど、判断しないものを持つまではやめた方がいい。だから、もし私とされたら、もう私全然いいよって。朝行った気がすんだよな、なんか、朝行った気がするんだよな。だから私言ったら、なんでそんなになったか、今から、休もうと思ったんですよ。だからこの格好してて。で、朝も聞いたんですよ、大ちゃんね、歌うのかなーって。もう多分歌かもしれない。そう、多分遅刻だったんだろうな。で、最初見てないから。で、私もそれ説明した。見たのは見たよ。多分あなた10時で入ったって言ったから、じゃあ10時ぐらいでそれ見て、朝やけんじゃ、まあ、起きたけどね、っていう話で。だけどそれもみんなお互い、ってなって、いや、彼は別にそんなあれはない。ただあなたが見た朝で10時、朝やん。だけどそれも見た。だからみんなお互い勘違いだよ。それは誰も悪いとかじゃない。二人も話してて、あなた朝からいないよ、今からお昼から仕事しますって言ってないし、私に。それで勘違いになって。だからもう、それをあなたがこう物を持ってさ、怖いねって言うのよ。怖いねって。すみません、それはちょっと朝一はわからなかった。だからそれ別に見えただけだから、こうなるのは良くないよって。フラストレートがすごいですね。だって、私も別に普通でここでして、ユタに来てね、ユタも何も問題悪いの話はないし、なんかめんどくさいの話じゃないし、まあ仕方がないね、しょうがないね、はいってなっただけで、それも彼に言って、みたいな、ごめんね、みたいな。でも、そういうなったらみんなファスティングするんだって。雨食べない。ありますね。だからそれで多分頭が、それなし。だけど私は別に普通にだけ別に悪いことしてない。すみません。あとパリシーはパリシーだけ。僕も見すぎました、それは。朝いるもんだと思ったから。だからそれはあれよ、彼が悪い子をしてるわけじゃなくて、彼がなんか大変なことされたわけじゃない。みんなだからすごい心配して、まあなんかすみません、僕も朝いたから。でも本当にこうしてるよ。ごめんなさい。こうするぞ。私怖くない。じゃあやればって感じだけど、でもまあね、話だけで、